Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam pada semua saudara-saudaraku. Bertemu lagi dengan Ferry Hasan Channel. Ini dalam rangka saya ada di peternak burung perkutut Hasbuka Bird Farm yang beralamatkan daerah Perumahan Alam Mutiara, Desa Kendal Pecabean, Candi Sidoarjo. Saya silaturahim kepada peternak burung perkutut yang mana pada beberapa bulan ini banyak sekali antusias para saudara-saudara kita ke kungmania, karena dengan merdunya suaranya perkutut di Hasbuka Bird Farm ada sekitar 32 kandang, yang mana di sini sudah disediakan untuk perkutut buat terasan, buat materi indukan, dan juga buat lomba para kungmania. Ya, di sini semuanya lengkap, semuanya ada. Jadi bagi para saudara-saudara, dulur semua yang pengen mendengarkan, mempunyai suara indahnya burung perkutut, bisa menghubungi channel saya, Ferry Hasan Channel, atau bisa langsung ke markas besar Hasbuka Bird Farm yang ada di Perumahan Alam Mutiara, Kendal Pecabean, Candi Sidoarjo. Nah, di sini banyak sekali burung-burung perkutut. Ini umbaran yang masih umur 2 bulan sampai 3 bulan. Ini bahan bisa untuk buat indukan atau bisa buat lomba kungmania. Nah, jadi jangan lupa, kalau minat langsung hubungi channel saya, Ferry Hasan Channel. Ini Hasbuka Bird Farm. Ini juga ada sangkar buat lomba, buat jemur. Nah, semuanya tersedia. Ini ada puter. Nah, ini juga proses penjodohan, katanya Bang Jai yang mempunyai Hasbuka Bird Farm. Ini kandang-kandangnya sampai 32 kandang yang sudah mencetak burung-burung lomba. Jadi saya ulangi lagi, bagi teman-teman yang minat, yang mau, monggo bisa hubungi saya di channel Ferry Hasan Channel.
Cukup sekian dari saya. Kita ketemu lagi di lain kesempatan. Selamat malam. Salam Kung Mania. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.